Team in Mission eo ej kab tok jān Pohnpei. Kōm ej kab roll tok jān Pohnpei, iar kar pālpel ḷap reḷap. Jerbal waan policeman. Eḷap ro rej ilo lowaan bajjek ruo. Bajjek waan CMI. Kōmij kab jotok kiiō kōrā in rikaki. Aet. Ekwe Sister Nancy. Jar ke rej baj break. Ejjab break, ak rej escort er ḷọk ñan Uliga. O rikaki, iọkwe, iọkwe rikaki. Aet, aet. Kōmeañ tōpar ilo bridge e kiiō. Ejjab, ejjab, deputy, kōmeañ wōj.